Muy buenas gente, ¿qué tal estáis? Bienvenidos un día más a mi canal. Hoy os traigo la review del teclado Corsair K63. Nos encontramos con un teclado 10 keyless, es decir, un teclado reducido eliminando la parte del teclado numérico. Las dimensiones del teclado son 365 de largo, 171 de ancho, 41 de alto, con un peso de 1,12 kilogramos. En el teclado nos encontramos con 9 teclas multimedias en la parte superior, un botón para controlar la intensidad de la iluminación y, como no, el botón de bloqueo de la tecla de Windows. Para su conexión nos encontramos con un cable engomado de 1,5 metros y una conexión USB 2.0. El teclado está compuesto por mecanismos Cherry MX Red. Este tipo de mecanismos es el más extendido en el mundo gamer. Son cómodos para escribir textos largos y a la vez para pasar horas y horas jugando. Su recorrido es totalmente lineal, siendo 4 mm el máximo y 2 mm su punto de activación. Los mecanismos reconozco que son bastante silenciosos. Aquí os dejo un ejemplo. En este modelo, Corsair ha dejado atrás el RGB, pero ha dotado a este modelo de un LED rojo muy potente, que tengo que reconocer que le sienta genial. Un detalle que me ha gustado muchísimo es que debajo de cada tecla podemos encontrar una zona roja que hace que la iluminación sea mucho más intensa. Como ya nos tiene acostumbrados Corsair, para sacar todo el jugo a sus periféricos será necesario instalar su software QE. La descarga se realizará desde la propia web de Corsair. Desde aquí se puede configurar a nuestro gusto el teclado. Podemos encontrar el menú de creación de macros, los efectos de iluminación y el rendimiento. En la ventana de iluminación podemos seleccionar el patrón que queramos tener. Podemos elegir onda, visor, pulso, tipo de iluminación clave, es decir, que se ilumine cada tecla pulsada, o tipo de iluminación efecto, es decir, onda expansiva cada vez que pulsamos una tecla. A su vez, en todos los modos podemos seleccionar tanto la opacidad como la velocidad, y en algunos de ellos podemos incluso la dirección en la que sucederá la iluminación. Tengo que reconocer que físicamente el teclado me ha parecido precioso, es muy bonito, y al ser tan compacto queda genial en el escritorio. Así que ya sabes, si estás buscando un teclado compacto, bonito físicamente y con mecanismos Cherry MX, este es tu teclado, porque de verdad vas a quedar encantado. Podemos encontrar el teclado a unos 80-90 euros según la tienda. Bajo mi punto de vista, para mí es una compra muy recomendada. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Si te ha gustado, dale a like y suscríbete. Nos vemos en el siguiente.